Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Santabi sampulu, sampulu ni uli ahu marsantabi di tua sahala ni anak ni raja, siula ma di tulang na mora. Rajangku, rajanami, tutu sumurung do burangir nami, hutoning tu badanmu, tangkas tutu mon adong na boti nami hutoning tu badanmu. Dia na manjadi burangirku boa-boa, sekaligus berani na manjadi burangir jamita. Mangingot umpamana di gadis ni raja i, na margoar si Tiara, na pagodang-godang ni amanta, ningku ma jolo umpamana baginda sampean di bagasan di bagas on. Biar i na dung salpu, i na dung dioloi ni ibana umpamana di hata ni si bisu. Daganak ni Rangkaya Bona sian Rondaman Sungai Rosan. Rajangku, rajanami, lek songon on ma hami na mangido pangusaean, hutoning tu badan umpamana anak ni raja, siula na mora. Jadi i tutu di bagasan ni rohanami tutu ulubalang ni raja i umpamana nuaeng umpamana manarsar. Na tu jae na tu julu, entah pe na piga louk. Rajangku, rajanami, leng na songon on ma hami. Na unduk-unduk umpamana tu jolo, mula tunduk ulang umpamana di bumi. Dia umpamana di langka ni umpamana ni anggingkon, ningku ma jolo na manopot ingkon si biru daganak ni Rangkaya. Tu alaman ni umpamana Rondaman Sungai Rosan. Tangkas tutu di umpamana i podaan umpamana di anggingkon di alaman ni Rondaman Sungai Rosan. Tinggal na tarbuti, dia umpamana di hasianganon na tartodo tumpuk na tarjomput hagio. Di na marpompar ningku ma jolo pandokkon. Tung pe sanga songon dia umpamana i lehet tuturan sanga pe na manjadi poda. Anggo dung hape na singkip pe gelombang i do sireni na ra burburan. Na gino sidok hata dari ompu i. Dia na mandok hata lidung sadenggan-dengganna, ulang jaro joto jolo ni mora niba. Dibiabianon ma songon on nasib na marpinompar sanga pe na maranggi. Tung songon on ma da ni ompu na ro tu jolomuna. Na paboahon, sariton na marjamita, biaon umpamana. Di ulubalang ni raja i na dung manarsar na tu jae na tu julu. Aco bisa umpamana on dipalagu. Ulang umpamana on na agu-aguan. Sian on ari tu ginjang. Na sabalik sian i ale rajangku, rajanami, di gadis ni raja i da. Di na tobang ni umpamana Rondaman Sungai Rosan. Di na ro songon on pangalahona. Yang di sapaan do da. Uk, heloa ninna dung dipaju umpamana di juluan. Na lilu on umpamana di panyabungan sanga pe na lilu ma i pandan. Sanga pe na sekedar marmayam di saro saonnari ninna marale-ale ninna pandokkon. Rajangku, rajanami, gadis di alus ni gadis ni raja i. Na adong be na salimbangkon be. Nuaeng umpamana. Alus ni gadis ni raja i na manopotkon umpamana anggi si Bisbu Hara. Di daganak ni Rangkaya Bona. Dung ro umpamana alus ni gadis ni raja i di nangkiningan i na margoar si Tiara. Sai anggo tuturan i na tobang pe umpamana di Rondaman Sungai Rosan. Dohot hata na sadenggan-dengganna biaon acu sambut dohot cara poda. Rajangku, rajanami. Na sajop dohot sagodang ni roha, na sabandar na sarota umpamana di alaman ni Rondaman Sungai Rosan. Nuaeng umpamana na songon hasior di holbung, sapanambom los tu toru, sapanimbung los tu ginjang. Na sajagit do umpamana di silomo ni roha. Nuaeng da rajangku, rajanami, disambut dohot cara sarupa poda, ingot santan pamborgo. Rajangku, rajanami. Tung pe umpamana disungkun do sapaan di alus ni nangkiningan i. Dung salose umpamana haiban umpamana songon dia panyambutan ni boru ro santan pamborgo. Ai ulak do umpamana sapai. Sanga adong on dipabaen na manjadi tanda-tanda. Na tanda umpamana boru marbagas na maninggalkon umpamana bilik podoman. Alhamdulillah di pangalaho ni nuaeng umpamana. Anggo alus di gadis ni raja i di hatiha i. Na tarbuti ma da umpamana na manjadi jamita nami sanga pe na manjadi boa-boa nami. Tu anak ni raja situan na mora. Na dapot umpamana marsidang di umpamana di pantar bulak on. Na tarbuti na umpamana da. Na dapot ureon sampe on na tuk ni rohangku. Bini songon i pe nangkin uda sangapi ompung do na manyampe on. Ansu do gomon umpamana i dia do, ansu mardomu riak umpamana tu tonga. Na tarbuat i ma hurang dohot na janggal panyampeunkon. Na tarbuat i ma akhir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rajangku raja nami, santabi sampulu sampulu noli hami marsantabi. Itu asa hale ni anak ni raja, sunan manjadi tulang na mora. Ia boleh rajangku raja nami, tutu sumurung burangir nami, tutu padan. Na tutu na manjadi burangir holos-holos pandokkonna. Mangingot di jamita sahat pangkal lapus tu ujung di nangkinan i. Rajangku raja nami. Ia adong di gadis ni raja i di alaman ni rondaman Sungai Orosan, anso bison manonga manopi. Tung sian karya ni bibina songon on hami puragama marjami mangido. Sada todok mangkolos. Ia anak ni raja sinuturan na mora. Anso umpamana dituduskon ompion tu gurung-gurung nami. Ni manjadi parsaratan, na manjadi boban ningku ma jolo umpamana di hami. Anso di hatanon umpamana boru marbagas pandokkonna. Di haroro nami on da rajangku raja nami. Tutu do nidokkon ni ompu i na adong salose utak tu morana. Di hami na ro on na manangkin hata dohot pandokkon. Antong lek songon i ma puraga hami. Rajangku raja nami. Anso dituluskon umpamana tu gurung-gurung nami. Tung pe na sanga songon dia. Napal na manjadi janggal le nopi. Palnat, palnat pe inda mahua. Teulak pola nian sompat mangantor. Sanga biamon. Di gadis ni raja i. Mabison manonga dohot manopi pandokkonna, ulang on songon jongjong di topi bireng. Sabisa-bisana. Na botul-botul sude au gadis ni raja i na bisa manuturi. Sian na dung lalu i, sulang nian bo markoti sian ari tu ginjang. Na tarbuti na barani ompu di hata lidu. Na hiandungkon, sanga pe na hioloskon tu anak ni raja situran na mora. Boti ma akhir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Anak ni raja situran na mora. Di morangku sasudena i parsangapi. Di hita sasudena marlingkar di bagasan ni bagas on. Ida na manjadi parrosukian air las naung dapot dihadirkon jolonta bersama. Na adong ma di halengan ni taparkalili. Ai parsilaon ma dohot hormat, boti ma akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bil huda. Manjagit jana mambalosi di hata ni hamu sudena na manjadi anak boru nami. Tahap demi tahap na dung antina na dipangido rohamuna nangkin tu maradu hami sasudena. Na dung dapoton hami jagit di tahap na pertama dohot tahap na paduahon. Na satorusna di tahap na patoluhon on, ro muse nangkin na manjadi burangirmuna, burangir holos pandokkonna. Di na mangkoloskon bahwasana on nangkin na manjadi pahompu, sanga pe nangkin na manjadi parumaenmuna, na dung di tanganmuna. Bia de on antina so ulang olat sian halak na dua tolu. Sanga biamon antina do so dapot disaloseon na manjadi adat adatna. Sanga pe na manjadi adat istiadatna. Di halaman ni Padang Bujur on, on ma nangkin na manjadi pangidoanmuna. Muda au ma jolo parjolo di na manjagit di hatamuna. Songon i na manjagit di hata ni na manjadi moramuna di bagasan bagas on. Anggo au na manjagit ma sabotulna. Di pangidoanmunu on, tartinggal antong angka lek songon nangkin ma da padanna. Songon nangkin na munduk-unduk di toru bulu, anggo madung tunduk na tola dibunu. Anggo manurut etongannami, aha sajo on naron na giot tuliskonon tu gurung-gurungmunu na manjadi boban di hamu. Boi nangkin na manjadi utak sala pandokkon. Bia koleng na bisa do da hamu mamulungi on. Aso baru dapot tarjagit hami. Aso dapot tarsalosehon hita on na manjadi obar boru marbagas. Tinggal pette so lalu tusi, hurang hea tatap do ompu i da. Parjugukna sanga lek tenang dope on da, songon didokkon ni umpama i, tumpuk ni paya do poring, tumpuk ni mata do borngin. Intak na dung mondok-ondok do, na diparesohon parjugukna sanga tenang dope. Antong sian harani parjolo ma jolo i. Bia do on asa tenang ompu. Anggo i, muda na porlu ganjalon, ganjal ma. Ala, muda na porlu tong dibaen batal, baen batal. Tarsuni ma da, bere da, pette so lalu nangkin, na hami jagit on. Tinggal muda bohi-bohi ni adat i na giot tuturkonon artina tu hamu. Anggo au pasahat ma tu ompu i boti ma da. Tinggal sada jolo na sapaatku jolo di ho. Baen ho ma nangkin na manjadi hurang hea di bagasan huta on. Na manjago horbangan jae dohot horbangan julu. Na hebat ma hulala rohamu artina tu on do nangkin na ro sian rondaman on. Na dung tarsongon dia ma alani ho dohot hali on. On. Na sangat ma hulala ho pambelamu tu hali i. Alusi do jolo sabotulna on. Anggo na olat ni na marsuo do hamu tong do di Simpang Sipupus. Eta ma jolo marmayam marlao-lao jolo tu hamu an na ninna do lalo. Anggo on porlu do hami lala. Ialusi on boti ma da. Baru na salanjutna na ro na tong. Boi husoraon ma di ompu i boti ma da. Tarsongon on ma jolo artina na manjadi jagitnami. Tinggal bahatan dope hami na manjadi hatobangon di bagasan huta on. Husoraon ma di alai boti ma akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.